Diyan? Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the... So let's start. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions. Dito to the pit. Sidlakan. Sidlakan din niyo. Ano man siya? Is ano? Ano siya? Ano nga markaan ni sa kumpas. Is north. Is Piniruhan ito kan. Nilagay iwan kusog. Buha. Buha. Bisa. Baik. Ito na. Hindi kan ra. Ano gid siya? Dina. Wala ni. No. Gwapo ano? Pagkagwapo kay. Mao gid gwapo no? Oo. Oh, gid gwapo. Amang bangagan na gi-drip na mo. Yan mo ni bangag ninyo. Sa tanaw sa natar ha. Nantay utso. Sulit gini maglayo sa 35 gada sagada ni. Nantay utso. Gapo ano? Kita mo na kano? Kini mo ni ang i-drip kini. Kini mo ni i-drip. Wala dili na mo. Kani mo ni bangag niya diha. Dalam 24. Pila ka alam ninyong kuan bangag? Kanang dikit pa. Makorek ta. 40 tahun kita. 40 tahun na. Kanawa nang kuan blo. Pili kuan. 20 man ka pinhatag diri. Kani. Kung 40. So kanang inyong na-drip ron pila naman na? Tanaw na nato na. Ini ko sa kuno 21 nang gitindugan nya padagan diha 5 kadangaw. Gikan sa bangag. Ang inyong gikuan posible kani inyong gikuano kani oh. Mo ni inyong gi-drip kani. 20 kapin. Hindi ano ba ni? 20 kapin. Kani 21 naman lang kuan. Drip. 21 na. 21 na sukod. Siguro patidluman pa na ninyo. Maabot pa na. Gamay lay kulang. 15. Natunong mi kanang among gidrip natunong namo na. Oh, kusog na yung spot, Oh. Di palay ko na kami. Tungkap lang. Pwede. Di mo mabasa dani ra man ang pisik ko. Sige lang. Kung nay si yung sirpan daw ka. Hindi ba siya shower? Lalo. Bugno kayo. Ako kaligo sa mo shower nang bugno. Lalo. Gana tubig ko. Ya po do. Lalo. Kusog mo na yung spot ka? So,
Ini ako badihan mo ko na lang. Bebe? Ito una sulod. Ada nang pulog pa. Andres Pikas. Semua yang drip ya. Dia ni sulod mo diha. Ano na ikon pa ito na kahoy. Dahil na nagtulog. Ada yang tunog. Oh, tulog mo ba na? Baba ka? Baon na to. Ikaw.